Malam malam Jumat. Malam Jumat tuh enak kita ngapain ini? Enak. Iya. Ini mau ngopi juga dia enak. Oh, lihat. Ente gimana, Pen? Jumat. Berkelana. Aku berkelana. Bininya kagak ada. Bacain lagi. Kita masih berkelana. Bang, dengerin nih ya. Itu kalau bikin jimat, tolong tadakin buah buni. Ini malam Jumat paling enak kita ngelonin bini. Oh, cakep. Pakai bini bini. Bini gua kagak. Cupang aur-aur. Cupang. Ente cupang jadi ngobrol malam Jumat ya? Cupang cuping. Cupang dikawinin dulu. Yang dia kagak kawin. Hah? Lagi sapi. Iya. Lagi sapi. Saya, udah kayak dirai badannya no. Bang, itu badan seterek banget bang. Badannya kayak dirai. Emang minum apaan sih bang? Elemen. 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 Ini elemen apaan bang? Ini, itu elemen. Gak ada yang mau beli. Yes. Oi. Ente kan udah punya bini. Kenapa tuh? Kalau malam Jumat ente sukanya gaya apa? Gaya apaan? Gaya bango. Kalau ente? Gaya apa? Gaya ikan berenang. Pengusaha ikan. Gaya X bang. Oh, sering gunting. Sering gunting. Yang ngomongin janda lu. Ini kasihan dia. Refleks lu, refleks janda nih. Itu dari hati yang dalam pemirsa, pemirsa dari hati yang paling dalam. Abdul Aziz Kuku, men janda, janda, janda. Bang, ini berapa? Ini satu, Is. Anak? Anak dua. Ini sebelah? Lah, di mana sebelah? Sebelah. Kemana? Sebelah rumah. Bang, ya. Karena malam kan malam Jumat. Cakep. Tahu aja, Tong. Ayolah. Ngapain aja? Mana itu di ayo aja. Udah berarti. Balap. Parah. Lu jangan juga ayo aja ngapain? Buset, gue curiga sama udah dulu. Tahu begitu. Begini. Tadi sih ngaco. Ini mau mulai nggak dikasih. Gimana sih? Enggak. Biar gacor tau. Enak kan lu lah kerjaan lu. Kopi ngerokok, kopi ngerokok, mas gede gaban. Iya, makanya. Gua, iya. Gua orang terlanjur kaya. Gitu. Nggak mau ngapain lagi. Bang, abang kayaknya ganteng banget, Bang. Dari dulu, udah biasa itu mah. Oh, gedenya dari berapa, Bang? Yo. Banyak gua, Bang. Bini apa karung? Hah? Bini apa karung? Ini lah. Pojok sono ada, pojok sono ada, belakang, depan ada. Lihat tuh mobil gua melerong. Mobil banyak banget, emang kerjanya apaan sih? Gua mah, ya apa sih? Kerja di ini ya, rumah sakit. Apa rumahnya? Apa tuh? Rumah sakit jiwa. Apa tuh punya? Bukan. Habis? Pasien. Ini rokok-rokok juga ngopi, itu mah jangan murung-murung lo, hidup lu dateng dulu, susah mulu. Apa yang lu pikirin? Lagi kalau murung mah dikurung lo di kandang. Kandang ayam. Mau burung ya? Udah. Jis, ngomong-ngomong mangki gua sih, Jis. Apaan tuh bang? Mangki. Apaan? Lemes. Apaan? Emang apa yang lu rasain? Aku kayak gak ada semangat hidupnya ya. Cuma kalau anak begini nih, anak begini kalau ayam gue potong udah. Lu katanya mau kawin lagi. Mau kawin lagi katanya. Tahu dari mana? Kemarin lu ngomongnya begitu kemarin. Ya, lu jadi dia mulu. Dia mulu Bang. Coba kita kawin lagi. Jangan begitu, Jis. Status. Banyak. Ya. Langsung ganti dia. Ah, gitu. Nah, ada melengeng. Lu kalau mau kali nggak mau. Tukar tambah mau, tukar tambah. Ada. Ada. No. Mana? Seloak. Bang, Yuk, aneh punya tebakan nih, Bang. apa tuh? Kenapa Yakul dibuat pakai botol kecil, Bang? Wah, susah jawabnya. Susah. Susah jawabnya. Lewat, Bang ya. Lewat. Bang, Oi, ada pertanyaan, Bang. Kali ada jawabannya ini. apa tuh, Bang? Kenapa botol Yakul dibikinnya kecil? Mau tahu? Iya. Banget. Nah. Pengusahanya mau bangkrut. Abang, abang, Bang. Merokok mulu. Lu serius nanyanya lu? Iya dong. Dari siapa? Netizennya? Iya. Jawabannya mana? Apa? Kepo. Kepo. Aduh, gue pikir kali ada jawabannya. Gue juga kagak dapet ini jawabannya. Ya.